Dzień dobry, dzień dobry. 22 kwietnia. No i wierzba już się obudziła. Bardzo ładnie to wygląda. Jest zbieranie. I troszkę tego tu jest. A jeszcze jutro i pojutrze mogą tu latać. Później to już trochę zimniej. Daleko nie mają. A śliweczka też już mirabelka daje. Słychać, nie? Na razie tutaj jest jedna mirabelka. Ale jak sobie tak spojrzymy w pola, to jest ich więcej. A tutaj aż słychać rój. Pięknie. No niestety, ponieważ z pszczołami nigdy nic nie wiadomo, jak to zatytułowali konferencję ostatnio w Pszczelej Woli, no to cóż, no mamy dzisiaj sobotę, godzina 14, jak mówiłem. Jutro jest niedziela z porywami wiatru do 47 km na godzinę na północy. Po niedzieli przychodzi poniedziałek. Tu już będzie tylko 17 stopni, bo jutro 21. I we wtorek kończy się dobra pogoda. I teraz, jak kończy się dobra pogoda, a w ulach jest dużo pszczoły, no to wiemy, że mamy problem, prawda? Na szczęście, z tego co widzę, prognozowany problem będzie trwał 3-4 dni, a nawet niektóre prognozy mówią, że 2 dni. Więc dzisiaj trzeba dać im zajęcie w ulach, po prostu, żeby nie zaczęły głupieć. Część z moich uli, a konkretnie 7 rodzin, ma już nadstawki miodnie. To są te 4 na przykład. To są z tyłu tam 2 rodziny i tu z tyłu również 2. Dzisiaj przyjdą 3 kolejne nadstawki do następnych rodzin, a więc 10 rodzin będzie miało nadstawki. A 3 rodziny będą musiały jeszcze sobie poczekać na te nadstawki, bo nie są jeszcze w takiej sile, w jakiej powinny być. Do rzepaku jeszcze daleko, więc wszystko jest niby w porządku, ale musimy pamiętać o jednej rzeczy, że w tej chwili pszczelarz, który nie dysponuje czymś takim jak poławiacz pyłku, czyli niestety ja, poławiacze pyłku, musi sprawdzać niestety te ramki, czy nie zostały zawalone pyłkiem, bo tak jak przed chwilą pokazałem, no pyli pięknie wszystko, i kwiaty, i wierzby. Także trzeba sprawdzić, czy czasem gniazdo nie jest zawalone pyłkiem i nektarem, żeby matka miała gdzie czerwić i co robić, i żeby pszczoły miały co robić, czyli
Sprawdzimy dzisiaj tą wkładaną węzę, te wkładane ramki pracy. To było tydzień temu. I zerkniemy, jak wyglądają miodnie w tych 7 ulach. To było wkładane tylko 3 dni temu. No i oczywiście tam, gdzie na przykład niebieskiego ula widziałem na ostatnim filmiku, że praktycznie w ogóle go nie przeglądałem. Ja tam się chyba czegoś przestraszyłem, bo zaczęły szaleć w tą kiepską pogodę. Więc dzisiaj niebieski ul muszę obejrzeć dokładniej. A z tyłu muszę obejrzeć dokładniej Demeterkę. To jest ten pierwszy ul tutaj z brzegu. A tak jeszcze z ciekawostek, bo tutaj sprawdziłem, koliberek to jest krainka alpejka. Ta moja najsłabsza rodzina, ale to jest najsłabsza przez pszczelarza, nie przez to, że jest alpejką. Także zweryfikujemy później wszystko. Na razie ja im nie chcę przeszkadzać przez najbliższe 2 godziny. Tutaj widać, że już coś tam zarastamy, więc przez najbliższe 2 godziny ja tu chcę omieść trochę te przed ulami, te tkaniny, które mam. Chcę trochę powyrywać tutaj trawy. Niestety nie znalazłem nożyc, ale jakoś tam powyrywam ręcoma. Także zapraszam, jak ktoś ma ochotę oglądać. To będziemy później grzebać w ramkach. Nie wiem, na ile to będzie widać, ale tak wygląda mniej więcej ruch w kierunku śliwek. Z mojej obserwacji w tej chwili wynika, że jest to około 5 pszczółek na sekundę wylatuje, 5 wraca. Oczywiście to trzeba by było patrzeć na jakimś dużym telewizorze, żeby to dojrzeć. No ale z ciekawości nagrywam. Zobaczymy, czy będzie coś widać. A lądowiska działają mniej więcej w ten sposób. Pszczółki się już przyzwyczaiły. Widać w tamtych ulach również kolejnych. Mogłyby być szersze, bo przecież one nie stykają się z ulem, więc na szerokość następne mogę zrobić zdecydowanie większe. Teraz już troszkę mniej pszczółek lata. Myślę, że dobry upgrade to jest. No to chyba zaczniemy, godzina 17. Pszczółki nie chcą przestać latać. Zdenerwowały się tutaj, że czyściłem ul motylkowi i koliberkowi, bo już miałem dosyć tego ciemnego nalotu. Nie wiem, z czego on wynika. No ale troszkę doczyściłem, natomiast zapach chyba płynu ich zdenerwował. I co my tu mamy? Mamy miodnię położoną, słuchajcie, 3 dni temu. Pszczółki do miodni weszły. Skusił je pewnie zapach miodu, bo ja nie osuszam ramek po sezonie. Są miejsca na ramkach, gdzie jest miód. No tutaj coś tam powoli próbują nosić, ale jak widać są to dopiero początki. Ta miodnia jest tu 3 dni. Nie, tutaj to nie ma za wiele. Ale pszczółek tutaj sporo siedzi już. Coś tutaj zaczęły nawet w miodni próbować. O, tutaj u góry też. Próbować tutaj rzeźbić na węzie. Dobrze mają zajęcie. Ostatnia w ogóle. Chociaż tu jakieś oznaki delikatne są. Zobaczmy z tej strony. No, tu nieruszone. Czyli miodnia jako
Podniesienie kubatury ula, no to widzicie, że spełnia swoje zadanie. I teraz myślę, że zobaczymy do gniazda, jak to wygląda. I co my tu mamy? No mamy ramkę pracy wsadzoną 6 dni temu. No, ramka pracy jest ładnie odrabiana. Trzeba uważać, bo ona tu nie ma żadnych sznureczków ani niczego. Kontrolnie sprawdzimy, jak wygląda sytuacja z pokarmem w rodzinie. Bo tak jak mówiłem, idzie zimno. Może zróbmy tak, że ramkę pracy to sobie wyciągniemy, żeby mieć więcej swobody. Tylko ja nie jestem pewny, czy tu nie ma matki, ale raczej wątpię, żeby tu była matka. Ogromny ciężar. No jest tutaj nektaru, wszystkiego. Bardzo ładnie. Pięknie. Już taka jedna ramka to jest pół żelaznego zapasu w rodzinie. Tu mamy jajeczka, zobaczcie. Tutaj też. Dobra, trzeba uważać na matkę. Tu jest matka nieoznakowana, która sama się wymieniła. Z drugiej strony jajeczek nie widzę, także jest bezpiecznie. Przed ramką osłonową nie ma jajek. No i tu mamy, co my tu mamy? Mamy jajek pełno. Tu można se zobaczyć. Nie wiem, czy dobrze pokazuję. Tutaj już mleczko troszkę zalane. No, również pozytywnie. Dużo pokarmu. Tutaj z czasów, kiedy nie było ramki pracy, pszczółki sobie poradziły, czerw trutowy u góry umieściły. Tutaj mamy również zaczerwione tam, gdzie nie ma pierzgi, a pierzga jest w dużej ilości, znaczy pyłek jest w dużej ilości. Naokoło tego wianuszka tutaj również są larwy. I tu analogiczna sytuacja. Gdzie się czerw wygryza, jest zaczerwiane. Proszę. No ładnie, ładnie. Tutaj sobie truteń chodzi, o młody. Okej.
Wszędzie jest ciężko, także wszędzie jest nakrop. Tu, gdzie nie ma jajek, to są komórki wypolerowane, przygotowane do składania jajek. A tutaj, jak widać, chyba dobrze celuje, są larwy. Tu mamy już jakieś tam początki. Już można zwracać na to uwagę. Nie wiem, czy to dobra pora, bo tu jednak zdecydowana większość pszczół jest w ulu, teraz o 17. No, ale nie chciałem ich wcześniej denerwować. A na noc to one jeszcze zdążą się uspokoić. No tutaj jest, no słabo widzicie, nie? Wszędzie nawalone pierzgi. Tam, gdzie się wygryzła pszczoła, tam jest pyłek. Tu już matka nie ma gdzie czerwić. Analogiczna sytuacja z drugiej strony. Tutaj tylko gdzieś chyba zdążyła zaczerwić, bo są puste komórki. Ja nie widzę w tej chwili tam jajek, bo jest ciemno. Ale chyba są. I tu również zaczerwione niesamowicie. A wszędzie tam, gdzie nie zaczerwione, jest pyłek. I tutaj jeszcze larwy. Tu, gdzie nie ma pyłku, to są larwy. No i powolutku, pomalutku zbliżamy się do okresu, gdzie będziemy szukać takich rzeczy. O. Niestety, wszystko ma swoje konsekwencje. Rozwój rodzin jest duży. Znowu nawalone pyłku, jak widać. Tutaj sobie chodzi. I ostatnia ramka, pełno pyłku. Matki nie widzieliśmy, ale matka jest nieznakowana. No więc co? Zostawiamy to tak. Mają jeszcze ramkę pracy, widać dużo jeszcze do roboty. Matka w tej chwili no chyba zastopuje czerwienie. No mógłbym jedną ramkę wyciągnąć i dać do koliberka, ale to chyba dzisiaj jeszcze będzie rodzina, żeby coś takiego zrobić. Także ja to stopuję, a ul składam. No i już otworzyłem drugi ul. Również jeśli chodzi o miodnie, jest trochę pszczół. Troszkę się tutaj próbują robić, jak widać. Te białe miejsca to jest jakaś tam już praca. No, tu widać jest już całkiem niezła praca. Jak na 3 dni w miodni, to no, powiem szczerze, nieźle. No i tutaj coś już też jest naniesione więcej. Czyli to złota zasada, no. Im więcej pszczoły, tym więcej noszą. Przypominam, że 1 kg pszczół przyniesie Wam według badań 9 kg miodu, a 3 kg pszczół
przyniosą Wam 46 kg miodu. Także warto pszczoły utrzymywać w dużej sile. No i wszyscy tak robią w sumie. No i tutaj był większy problem z tymi pszczołami, bo one były jeszcze większe od tutaj gębalowej, od krainki prymy. Więc tutaj była wsadzona ramka pracy i ramka z węzą. Ramkę pracy w tej chwili wyciągamy. I ramka pracy jeszcze nie jest zajajczona, ale już pszczółki tutaj pracują i to dosyć intensywnie. Cały czas patrzę za matką oczywiście. Jak na filmie ją zobaczę, to się zdenerwuję, bo chcę tą ramkę odłożyć. Ładnie odłożona, nie? I teraz węza wsadzona 6 dni temu. No i cóż, i mamy na środku jajka. Nie wiem, czy dobrze celuję, ale są. Czyli spodziewamy się tu gdzieś matki. Być może już ją chronią tutaj gdzieś i zasłaniają. Z drugiej strony nie widzę jajek, ale już widać, pierzga jest nanoszona nawet w tą ledwo odrobioną węzę. Bo pewnie nie mają gdzie nosić. Widzicie? No i co tu matka ma zrobić z taką ramką? No oczywiście jest zadowolona, bo ma dużo zapasu. No ale co poza tym? Zobaczymy, jak wyglądają następne. Ta ramka jest wstępnie do zabrania, ale chyba zabiorę ramkę z czerwiem bardziej. O, tutaj mamy czerw. Tylko że tu mało pokarmu jest. To nie, ona jest za lekka, ta ramka. No. I larwy, tu już jest zasklep na środku, na zewnątrz też jajka, larwy. Niestety tutaj wiatr jest taki, że podkurzacz mnie trochę dusi, bo akurat stoję z tej strony. Tutaj też nektaru za dużo nie ma na kropu. Telefon trochę w inne miejsce patrzy niż ja, więc jak będzie widać matkę, to proszę się nie śmiać. Ale ja nie widzę. Za to słyszę dźwięk trutni. Jest dość specyficzny.
No tutaj to tak na kropu to one naprawdę mają nie za dużo. Być może ta ramka będzie do zabrania, chociaż tu dużo czerwiu trutowego jest, jak widać. O, może teraz widać. No nie miały ramki pracy, więc sobie pomogły, rozwalając ramkę zwykłą. Znaczy rozwalając, no przyczerwiła na trutowo. Idziemy dzisiaj do końca, bo ja na ostatnim filmie widziałem, że ja z prawej strony parę ramek we wszystkich hulach pooglądałem, a z lewej to nie. Więc dzisiaj patrzymy w lewo. No taka dosyć ładna rameczka. Gdyby jeszcze tego pokarmu u góry było więcej, znaczy na kropu, nie? No i tutaj trutni bardzo dużo. Znaczy czerwiu trutowego. No jest tych larw tutaj, prawda? I są wolne komórki gotowe na składanie jaj. Także wystarczy, że matka się zainteresuje, to może tu przyjść. Bo tutaj jajek nie widać w tych komórkach. Troszkę na kropu u góry, delikatny wianuszek, trutni bardzo dużo. Matki jeszcze nie widziałem. No jest dobrze, słuchajcie, w tej rodzince. Jest dobrze, bo ta ramka waży bardzo dużo. Wiadomo, jest to ramka osłonowa, ale tutaj jest tego no naprawdę sporo. No i otworzyłem niebieski ul. Pszczółki już tutaj sobie łażą po ramkach. Widzę, że węzy to nawet chyba nie tknęły. No udało się, nieotwierane to było od zeszłego roku. I słuchajcie, jest tutaj zapas, zmęczyłem się troszkę. Jest zapas dosyć spory, także bardzo ładnie. No i teraz mamy miejsce, żeby trochę zaszaleć. Ależ tu jest zakitowane. Nie mam chyba drugiej takiej rodziny. Ale trudnie tutaj słychać. Jest ciemno, ale tu chyba nie ma jajek na zewnętrznej stronie. A na wewnętrznej to prawie nie ma gdzie być jajek. No, to jest taka rameczka, którą się zaopiekujemy. Bo przypominam, że do tej rodziny nie było dokładane nic. Ani ramka pracy, ani węza. Dobra, mamy już zmiotkę. Oczywiście ja nie mam wiedzy, czy tam nie była nieoznakowana matka. No ale przyglądałem się przez chwilę. Wydaje mi się, że nie.
Spory wianuszek. Tutaj ładnie widać, ta rodzinka zimowała. Albo to jest świeży zasklep na mokro, ale w sumie nie wiem. No raczej chyba nie. Jak widać, dzisiaj zupełnie spokojna rodzinka. Przynajmniej na tą chwilę. No pięknie czerwi mama, no nie ma co mówić, nie? Jest bardzo ładnie. No tutaj już odsklepiać nie musimy, bo jest niewiele. No ale pierzgi jest, zobaczcie. Kończy się czerw, nawalają pyłkiem, nie? No niestety. A poławiacza pyłku się nie dorobiłem jeszcze. Ładnie, nie? Ale znowu granica między pyłkiem a ścianą czerwiu jest bardzo cienka. No nawet powiem, że dużo tego pyłku tu. Matki nie widzę. Ja się cieszę, że będą miały ramkę pracy. To będą miały co robić w te niezbyt sprzyjające dni w najbliższym czasie. No jest tutaj larw. Jest oczywiście czerw trutowy. No i jest masa pyłku u góry. Ale larwy również są. Matka jest w dobrej kondycji. Tutaj te wszystkie komórki ciemne, co tu widać, są zajajczone. Znaczy matka była w dobrej kondycji, bo to jest, przypominam, z tego co dobrze pamiętam, to jest ten ul, gdzie przy wyciąganiu drugiej ramki matka mi się zrolowała i spadła z ramki. A to wszystko przez to, że nie wyciągnąłem ramki osłonowej i się męczyłem na pełnych 10 ramkach. Nie polecam. No ładnie tu jest zaczerwione, kurczę. Silna rodzina. Tutaj cały ten czerw, który widać, słuchajcie, to jest na rzepak. Bardzo ładnie. Cały czas patrzę za tą matką, bo ona była jednak z opalitkiem. Jeśli to ten ul, ale chyba ten ul. Zobaczcie, co się wygryzło, jest zawalone pyłkiem. Na szczęście matka z nimi walczy, nie? Zajajczone na środku bardzo ładnie. Świeże larwy. Tu również. Ale matki nie widzę. Szkoda. Ramka osłonowa niezbyt ciężka. Niewiele tu nektaru jest. Tylko czy tu były świeże jajka właśnie? O, to jest dobra myśl.
Zerknijmy, czy tu były jajka. Bo ja tak na jajka to się nie przyglądałem w sumie. No nie widzę, to albo za ciemna ramka, albo już jest za ciemno dla mnie. Czyli przy następnym przeglądzie to wyjdzie, bo jak będą malutkie larwy, to będę wiedział, że nie zniszczyłem matki. Bo teraz niestety miodnia została zadymiona i nie wiem, jaka była reakcja pszczół, bo to oczywiście czuć, jak nie ma matki, to pszczoły dają odpowiednie sygnały. Dobra, wkładamy ramkę osłonową, która jest bardzo, bardzo ciężka. Patrzymy na te pszczółki, czy tam nie ma matki, ale nie widzę. Tutaj również. I wkładamy ramkę pracy. No dobra, słuchajcie. Nie jest tragedia. I pożywienia też mają. Także jestem zadowolony z tego ula. Bardzo ładnie przezimował. Dobra, teraz otworzymy jeszcze koliberka, bo mamy jakąś ramkę dla niego. Jeszcze proteiny jedzą. I ja tu pamiętam, no ładnie ten koliberek wygląda. Bardzo ładnie. Ja tu pamiętam, że on tu miał trochę za dużo tych ramek. Ja tu chyba dokładałem niepotrzebnie coś, jakiś susz. W sumie można wyciągnąć, bo to jest niepotrzebne. Spleśniałe coś. To zdecydowanie można wyciągnąć. To wyciągamy do przetopienia. No. Tutaj coś jest zgryzione, ale to może też dołożone ostatnio. Tutaj też coś się dzieje. Dziwna sprawa tutaj z boku. No tutaj było dużo wilgoci w tym ulu. O, i ta ramka, która teraz jest z zewnątrz, to chyba była ta pierwsza osłonowa, tak mi się wydaje. No i jest ładnie. Nektaru jest sporo, jak na koliberka. Z zewnątrz niewiele. No i okej. Tutaj mamy czerw. I tutaj również mamy czerw. Więc wchodzimy z tą ramką, którą mamy.
No i to jest tyle, jeśli chodzi o Holiberka. Mamy 8 ramek. Czy my tu damy mu świeżą węzę? Może mu damy. Jedną przecież to nie przeszkadza. Jako osłona na końcu. Demeterka jeszcze. Ona miała tą dziką zabudowę, prawda? Ale tak szczerze powiedziawszy, nie sprzątnąłem tej dzikiej zabudowy, jak nakładałem jej miodnie. Ale wyrwałem jej jedną ramkę. Nie pamiętam, czy do motylków, czy do koliberka. Chyba do motylków. I wstawiłem jej, już nie pamiętam, czy ramkę pracy, czy ramkę z węzą. W każdym razie mają co robić. Demeterka jest dosyć spora, więc no dostała też miodnie, więc nie spodziewam się, żeby tam były jakieś wyrojenia w najbliższym czasie. Te 3 ule nie dostały miodni, ale one mają, tak jak na ostatnim filmiku, ramkę pracy, ramkę z węzą, suszy chyba dostały. Nawet jeden ul to dostał 2 ramki suszu i 1 ramkę pracy, więc no nie, z węzą chyba. Także one mają co tam robić, matka ma gdzie czerwić. W miodniach nie ma co sprawdzać, bo jest na pewno niewiele miodu, no bo nie masz czego na razie. Za wyjątkiem tutaj tych owocowych, o których wcześniej mówiłem. I tutaj 2 miodnie są. Jest tutaj miodnia i na końcu miodnia. I tam też były dokładane węzy, ramki pracy. Więc ja jestem chyba raczej przygotowany na ten tutaj kilkudniowy problem. No i tyle by było dzisiaj. Może jeszcze coś dokręcę z wylotków, ale jest godzina 18. Dzisiaj tutaj kolega stawiał folię, to 3 zresztą. Troszkę żeśmy się tam nagimnastykowali, w szczególności on. Także mam już dość. A jest godzina 18. Pszczółki jeszcze jutro będą latać i w poniedziałek. Jutro tylko troszkę będą latać jak pijane, bo będzie duży wiaterek. No i kończymy powoli. Jak widać, już ruch na wylotkach jest niewielki, ale jeszcze wracają i ciągle latają w stronę śliwek. Także bardzo fajnie. Pozytywny dzień, troszkę trawy pourywałem tutaj. Tyle, ile mogłem, żeby to jakoś wyglądało, żeby nie zarastało. Trzymajcie się ciepło.